E' bella a tutti ragazzi, siamo qui da PRdC Lawyer, oggi cara come mi volete chiamare E' con Andri, che è N.P.Toro E Lisa, che è il mio amoroso Ok ragazzi, adesso vi farò ascoltare un attimo la mia canzone Uscirà sul canale J.Core, che è il mio canale di musica Sentiamo un attimo, piccolo spoiler Ok ragazzi, allora adesso andiamo invece a giocare Andiamo a fare una partita da squadra Mamma mia Tutti carichi? Yes Tutti pronti Boom boom Dai raga, dobbiamo fare una vittoria reale adesso Basta Cioè, io mi sono proprio rotto il cazzo di fare 10 kill a partita e poi non fare una vittoria reale Ogni tanto la faccio la vittoria reale, ma questa deve essere una vittoria reale Proprio per forza, per forza Raga, allora, giuro, se non mi taglio Se... Come cazzo si dice? Se perdo Sì, esatto, sì Sì, ma ragazzi sto... No vabbè, che cazzo di video di merda Aiuto Sto a parte io la taglierei No vabbè Allora ragazzi, stavo dicendo, se perdo Veramente, adesso stavo dicendo Non lo so Cosa si può fare? Vabbè, mi taglio i capelli raga, mi taglio i capelli Sì Infatti lo stavo già pensando, che se perdo mi taglio i capelli Allora, adesso Se la vinco però voglio 10 like Almeno 10 like Ma almeno, ma voi direte Che cazzo è 10 like? Però guardate gli ultimi video Non sono arrivati a tanti like Quindi comunque almeno 10 like li vorrei Se la vinciamo, mi raccomando Guarda che... Noi giochiamo bene adesso Borgo Però se la perdo, io mi taglio i capelli Veramente, lo giuro raga Prendo la macchina e te me le taglio Però non è che me le taglio tutti quanti Mi le taglio il ciuffo Che sta chiaro Poco, eh Che non sia... Cioè, t Però non... Non me li faccio a zero Che sta chiaro No, un capello, vabbè Non è niente Però Allora Oh ragazzi, impegnatevi seriamente Questi 10 like devono arrivare E non voglio che... Devono valere Succeda E mi raccomando, eh raga Non pensate che arrivano da soli 10 like, eh Cioè... Dovete aiutarmi qua Dovete condividi... Condividere Condividere Vabbè Condividere Sì, esatto Che cazzo stavo dicendo Non lo so Vabbè Stavo dicendo Dovete condividere questo video Mi raccomando Perché se no Come fa a salire da solo Dai, raga Santo Dio Dovete darmi quindi una mano Che cazzo ne so Avrete sicuramente Instagram Quindi Andate su Instagram Mi caricate Che ne so Sulla storia Anche la mia musica Cioè la mia musica, raga Cioè Andate su Instagram No, scrivete Corro, corro J. Corra Ragazzi Eeeh E mi vedete Esco Quindi Quando esco Mi andate a mettere Sulla storia Che cazzo ne so Con la foto Di quello che volete Con il video Quello che volete Però Tutti addosso Per favore Bello No, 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 no Sto arrivando io Però neanche un'arma Arrivo anch'io Ah, ma sei Madonna Dove sei però Ah sì Se l'ho Aiuto, aiuto Aiuto C'è il fratello Arrivo, arrivo Riesco di morire Sì, ma non c'è Una cazzo di arma qua In più Vinci due Vinci due Torchiamo un'arma No, vabbè Amen Vintisette Non si può Questo Sto arrivando Ma un cazzo di arma Mi sto portando Da pushare Eh, ma io Non ho armi in più Prendile te Cercale Io vado ad aiutare Adri Dimmi se ne vedi Adri Poi Sono tutti Deppunti No, no, no Ce n'è Ancora due Fra Va, ti do una mano Buon, ho ucciso Questo Ok, terra Ce n'è Qualcosa Ce n'è Ancora uno Due Non lo so Eh, perché esiste Un attimo Eh, infatti Però se questo Non è andato Porca puttana Ho trovato lo scar Ti giuro Oh, guarda che sono là Fra La, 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 la Fra, fra, fra Madonna Questi mi stavano anche guardando Uh, calmati 5-1 6 Usciremo ancora con la testolina Li faccio tanto di quel danno Che se lo ricordo a vita Oh, ma ho finito i colpi Porca puttana No, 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 no Dai Eliminati Eliminati, eliminati Ho finito tutti i colpi Eh, fra Mi servono stai colpi medi Mamma, mamma Uh Io ho preso questi qua di questo Per anno 18 adesso In un'arma solo Cioè Fra Se riesci a passarmene poi Sarebbe veramente una bella cosa Madonna Arrivo, arrivo Oh, è uno scudino che vedo E anche un medikit magari No Un attimo Un attimo Ce ne vado No, ma fatti i primi questi Fra, fatti i primi questi Fra, ci lasci le piene 23 24 24 24 24 24 È morto È morto Fra, fatti le robe Io vado col pompo Tanto dovrebbe essere qua Più che altro mi servono colpi Fra Sotto il ponte c'è uno scudo poi Oh, io ti voglio vivo Guarda che non ho colpi Mi raccomando Mi affido a te Non sta per occuparti Un altro l'esbico che mi vuole Ma lo scudo è ancora vivo Porca puttana Se questo si ferma Che mi prendi i suoi colpi Madonna, santa Ecco, vabbè Ci sono anche i suoi compagni qua Non so che bello 500 euro buttati via Stine Iconic Viva No, un gale Sì, scusa Ho sbagliato Ho tirato un gale Sì Ho 7 kg Oh, frama Poi se vuoi venire E anche te amo Vieni poi Sì Santo Dio Mi serve anche una mitraglietta poi Sì, no, un euro Eh, qua mi sa che c'è gente comunque Tra parentesi Non so se sia un bot o cosa Ma non penso Eh, io ho trovato un bot Un po' di Quindi adesso Vieni poi Un po' di colpi Ti devo Zer Che si può dire Jump Ora arrivo Ora arrivo Ora arrivo Ma cazzo Ma cazzo no, eh No, no, questa è gente vera Aiuto Una terra Arrivo Oh, cazzo Ciao Avete gente? No, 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 io mei di Dai, sono ucciso Perquisici, dai Aiutatemi, aiutatemi, vi prego Mi sono perquisito Fammi cambiare le posizioni delle armi E' qua, è qua, è qua Spammoli, spammoli Ora arrivo io Dai, dai Un secondo No, no, no Porca Oh, merda Che puttana Ma dove minchia sono? Dai No Mi stanno suicidando Madonna, ma quanto lutto c'è qua Cos'è successo? Amici Ma porco Dighe No Madonna, basta Oh, lascio un po' di kill la camera Mi sta superando Ma è anche un ambo, zio Ma perché? E sta calma Sto arrivando io Vissi l'aereo Sto arrivando E poi Ah, arrivo anch'io Ma guarda, morire così mi fa venire sul nervoso Cazzo Piensa pure riparo Sono io Ah, vabbè Comunque siamo troppo distanti Dovo venire comunque in ogni cosa Ma porco demonio Quante vite le hai tolto A tutti i frossi Eh, me ne mancava uno E mi aveva avuto tutti e due Mi ha fatto due kill Dei attirati Dei confermati Eh sì Eh sì, li ho uccisi Ah, ottimo Allora E poi l'altro figlio di puttana mi ha ucciso C'è per venire adesso Ma che è stato un po' di ragione Io sono morta Eh, un po' di calma ragazzi È andato a risare i suoi compagni Sì, un attimo, un attimo No, no, adesso arrivo Adesso arrivo Adesso arrivo Adesso arrivo Adesso arrivo Eh, Adria, mi sa che è quello là Adesso è qua O è un altro, non lo so Ecco Ma porca puttana Alla scala rovescia Eccola Allora, voi andate tutti in fruffulli intanto Ora gioco Dove scelte? Dove scelte? Ok, terra Eh, ci sarà sicuramente qualcun altro Però vabbè Particolari Eh, vabbè Spero che non mi pushano subito Però Ah, sono la borgon Non lo so Eh, boh Si vede che Era nel bagno Mi sa farsi Ah, hai capito Eh, meglio di non dire cosa Eh, è la, è la, è il lesbico Dai, che vorrei ti faccio io Ti faccio io Il pump, pump Dove? Se lo sta mettendo via Aspetta Oh, taglialelo, taglialelo Dov'è? È qua, è qua È qua sotto È qua sotto? Ah, lo troviamo Lo troviamo Ma ciao Hai visto? Ce l'aveva ancora fuori Che se lo stavamo mettendo via Oh, fra la safe, la safe Porca puttana Abbiamo un minuto Abbiamo un minuto Per essere sicuro Oh, ma c'è gente qua Ci sono io Che non puoi fare Ma porca puttana Adri Ho il, ho il tappo No Se volete fare l'amore Se volete fare l'amore Se volete fare l'amore Non ho detto Non ho davanti La figlia No, io non ce la faccio Manco se vuoi, fra Come faccio? Dai, è un team Ma ciao Ovvio che scappo, fra Ma stai scherzando? Oh, il cazzo che ci sto là Eh, come faccio, fra Eh, come faccio, fra Spiegami Vabbè, se vengono in qua Magari vado a provare a prenderla Ma penso di lasciarci le penne, fra Se ci vado Ci vado? Vuoi? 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 Stai, da, c'è un team anche qua Sono fottuto lo stesso in ogni caso Potrei provarci ma La vedo dura io Faccio il giro di qua Così non capisco un cazzo Forse Forse No, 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 no Ciao Dai, turbo de merda Dai, non mette il turbo sta barca Madonna Madonna Sì, vabbè Maggio Ma stai scherzando? Ma cos'è? Cos'è? Ma stiamo scherzando? Va bene, era un vuoto Io non ci credo Fai finta di me Vabbè, amen Era la prima volta del giorno vostra Era un vuoto Scusi Ora ragazzo qui Vabbè Torno nella lobby Venti pronto Ah, ma Scusate raga Più che altro Devo terminare un attimo il video Un secondo Dimmi Ma allora ti ricordi Di quello che hai detto prima? Cioè E ti saresti tagliato i capelli Bello Bello Giusto Bello Mi piace Mi piace Guarda Guarda che aspettiamo il video Sai Ah, va bene Vabbè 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 ragazzi Bello Diciamo che Non lo so Mi andrà a tagliare i capelli un secondo Vabbè Vabbè Santo Dio Vabbè Mi taglio i capelli Arriva raga Vabbè Eeeh Niente Vabbè Lo aggiungo a sto video O uscirà subito dopo Insomma uscirà Vabbè Amen Uscirà dopo Sarà uno spoiler Il taglio dei capelli No Vabbè Dai raga Sarà una sorpresa il taglio Amen Mi taglierò i capelli Non so che dire Vabbè Ma porco Due Ma porco Due Vabbè Niente Amen Amen Prossima volta Se arriva una vittoria Eale Speriamo che ci lasciate Questi dieci like Adesso vabbè Mi taglierò i capelli Bello Mi sembra una giustissima cosa Va bene Eeeh Sì Le perdite si pagano Ragazzi Le perdite si pagano E niente ragazzi Ci vediamo in un prossimo video Spero che passate anche Nel mio canale Quell'altro Quello di musica Jcore Ascoltate le canzoni Se volete O se no Chi se ne frega State sempre qui A seguirmi su PRDC Lawyer Come cazzo volete E niente ragazzi Ci vediamo in un prossimissimo video In un prossimo video Facciamo prima Più bello E niente ragazzi Bella